biɛ nɛɛ, vuvuzela, mɛi le bo waa, ni mɛi hu sumɔɔ osane waa, ni ogbɛi hu etee shɔŋŋ waa, no, nakai nɔŋŋ be ni oya shɔŋŋ, kɛ Teshie gbɛi hu ya shɔŋŋ. Shi lala ni akɛle bo waa ji, miifo sɔŋŋ kɛ Happy Mother's Day lɛ. Teshie Plug baasumɔ akɛ amɛbaakpa bo fai waa, wɔbaakpa bo fai waa, ni otswa nakai kplɛmii enyɔ nɔ, kɛ wɔbite mli nɔ, Alfred Vuvuzela. Ekɛɛ jɛmɔ bana mɔ fɛɛ mɔ kɛ kila ni, shi vuvuzela pɛ blema ni. Tsirɛ mi, tsirɛ mi, tsɔɔmɔ mi ni male, akɛ kpele danso amɛba nyɛmi aloo, mɔ ko nyɛmi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ kila ni, vuvuzela pɛ blema ni. Tsirɛ mi, tsirɛ mi, tsɔɔmɔ mi ni male, kpele danso obaanyɛ la lo. Lɛla kɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ kila ni ee, shi vuvuzela kome lɛ blema ji mi ee. Tsirɛ mi, tsirɛ mi, tsɔɔmɔ mi ni male, akɛ kpele danso amɛba nyɛmi, mɔ ko, mɔ ko nyɛmi ee. Mɔ fɛɛ mɔ ee, anyɛ ee, vuvuzela pɛ blema ni. Tsirɛ mi, tsirɛ mi, tsɔɔmɔ mi ni male, kpele danso obaanyɛ la lo. Agbɛnɛ mihe nyɛlɔi bɛŋkɛ nyɛ akɛ. It is well with my soul. No one amɛle akɛ. It is well. Agbɛnɛ vuvuzela bɛŋkɛ amɛ akɛ. It is well with my soul. No one amɛle akɛ. It is well with my soul. Lɛlɛ, afi nɛɛ vuvuzela mli tee yawo yoyo lɛ kɛkɛ mibaagbo. Shi be ko shɛ nɔ oblayoo nɛɛ eshi mi naa wula oo. Mifo sɔŋŋ miyara oo. Obaakɛɛ mibaaya sumɔ la lɔ la dabi. Lɛlɛ be ni nɛgbɛ le bo, obɛ nɔ ni oyɔɔ. Shi fɛɛ sɛɛ lɛ mibaakwa bo hu ni ofee fɔŋ nu lo. Mifo sɔŋŋ. Tsɛ yoo miyara oo. Obaakɛɛ mibaaya sumɔ la lɔ la dabi. Lɛlɛ, you were my queen and I used to be your king. But why today? No, why you left me stranded, my bamo? Mifo sɔŋŋ miyara oo. Obaakɛɛ mibaaya sumɔ la lɔ la dabi. Lɛlɛ kwɔmɔ alaga alaga, mɛi sumɔ alaga alaga onu lo. Alaga alaga oblayoo nɛɛ eshi mi naa wula oo. Mifo sɔŋŋ miyara oo. Obaakɛɛ mibaaya sumɔ la lɔ la dabi. Agbɛnɛ kwɔmɔ je lɛ njɛgɛ, je lɛ njɛgɛ nyɛmi. Je lɛ njɛgɛ. Mɛlɛ kɛ jo na loko. Ghana. Ghana nyɛmi akɛ shi yaga gbɔmɔ ni. Je lɛ. Kwɔmɔ je lɛ njɛgɛ, je lɛ njɛgɛ nyɛmi. Je lɛ njɛgɛ. Baba, baba. Mɛlɛ kɛ jo na loko. Yoo. Ghana nyɛmi akɛ shi yaga gbɔmɔ ni. Je lɛ njɛgɛ. Agbɛnɛ kwɔmɔ kaaŋmɔ mɔ ni bɛ nɔ ko, kaaŋmɔ mɔ ni bɛ nɔ ko kwɛ. Kaaŋmɔ mɔ ni bɛ nɔ ko ni kaaŋmɔ mɔ ni bɛ nɔ ko. Agbɛnɛ mifo sɔŋŋ, mifo mami ololo. Mama, mama. Hello. Mami, yɛ jɛ bo ee. Be happy. Eh, mama, mama, mama. Mama, mama. Why are you leaving me alone? Awo mami oo. Mifo he, mifo he, mifo he. Ni wɔ Happy Mother's Day shɛ shi mami lɛ hu egbo etee. Awo mama. Mama, mama. Why are you leaving me alone? Mami, yɛ jɛ bo ee, lɛlɛ. Ni wɔ Happy Mother's Day. Kawasaki. For life. Kawasaki ɛ. For life. Yoo, bɛ nyɛmɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug Live. Ŋmɛnɛ tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, wɔbaakpokpo biɛ nɛɛ fɛɛ. Alfred Vuvuzela, ebɔ jɛ nɔ. Teshie mli eje ŋwane. Ga-Dangme bii eje ŋwane. Aje ŋwane aahu ni bianɛ ana mɔ ni akɛ clear buɔ. Kɛ okwɛ afi 2025 ni ayɔɔ mli nɛɛ, oyɛ sure akɛ kɛ atee park lɛ nɔ, obaanyɛ owo nakai akɛ clear. Kɛɛmɔ Teshie mɛi nɔ ko fioo aahu. Ekɛɛ bo lɛ kwɛ, I am the chosen. No lo mɔ akɛ shi onyɛmi. Kɛ ona mi etsɛ mi. I am the chosen. No lo mɔ akɛ shi onyɛmi. Kɛ ona mi etsɛ mi. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, misane lɛ fɛɛ kwraa miwie, no mibɛ nɔ ko wiemɔ dɔŋŋ. Yoo, bianɛ Alfred Vuvuzela, lɛ ekɛɛ jeee wiemɔ pii yɛ, lɛ ebaafee nɔ kɛkɛ maŋbii fɛɛ na. Wɔyɔɔ jɛi nɔ, Alfred, mɛi sumɔɔ osane waa. Shi mɛi hu fɔɔ wiemɔ akɛ otsui wa fioo, kɛ nɔ ko nɔ ostagger, kɛ nɔ ko nɔ okɔ tsui. Mɛni obaakɛɛ mɛi yɛ nakai kwraa ji bɔ ni oyɔɔ, aloo nɔ baana fɛɛ mɛi ni ofeɔ nakai nɔ? Mifeɔ nɔ ko. Mifeɔ mɛi tamɔ akɛ otsui wa. otsui wa kɛ nɔ ko ni sa ni oŋmɛɛ nɔ, okpɛlɛ. Mɛni obaakɛɛ mɛi ni kɛbaatsɔ Teshie? Anɔkwale, anɔkwale, je lɛ mli lɛ, gbɔmɔ adesa fiteɔ ni gbɔmɔ adesa yayɔɔ. Nɔ ni yɔɔ pɛ ji, mi Alfred Vuvuzela, mɛi ni le mi fɛɛ amɛle akɛ misumɔɔɔ shishimɔ. Mitsui mli tse waa, mibuɔ mɔ waa. Shi kɛji mikɛ bo miifee nɔ ko ni ofee tamɔ otao akɛ mifee oye mi nɔ, bɛ ni misumɔɔɔ shishimɔ hewɔ, bɛ esa ni mana ona he ni sa bo, mabu position ni sa bo, no nɔ. Shi bɛ jeee ni otsui wa. Dabi, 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 dabi. Kɛ mitsui wa, mibɛ sure akɛ webii nɛɛ fɛɛ kwɛ, amɛbaanyiɛ sɛɛ shi. Alfred. Miyɛ sure akɛ amɛ steady mi naa, mi naa. Shi Alfred, nɔ ko mli hu ni gbaa maŋbii anaa waa ni atao ni ale yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Ni obaana eating nɛɛ, akɛ obɔ mɔdɛŋ, olo oye abi eshwie onɔ waa. Wɔtaoɔ wɔbi bo nakai nɔ akɛ, mɛni anɔkwale yɔɔ mli yɛ Teshie Plug lɛ? Yɛ Nyɔŋmɔ agbo nɛɛ ni yɔɔ ŋwɛi nɛɛ hiɛ, kɛjɛ be ni mibamba nagbɛ fioo nɛɛ, ni tsɔɔ mi akɛ gbɛ yɔɔ momo, shi ni gbɛ batee ŋwɛi saŋŋ nɛɛ, miyeee yaa sane. Mɛi ni le fɛɛ le. Minanemɛi fɛɛ le. Yaa sane. No, kɛbashi bianɛ fɛɛ, o-eating fɛɛ okɛnako bi kome po. Oo, anɔkwale lɛ, sekpe ji mi shi. Shi ebaaba, ebaaba. Dabi, je lɛ mli lɛ, bo too efɔmɔ, jeee competition ni, ona. Esa ni o-make sure akɛ, kɛ oyɔɔ je lɛ mli lɛ, ofee nɔ ko fine. Bɔ ni afee ni wɔsɛɛ akatɔ ŋa kɛ obi. No, mitee shi kɛkɛ akɛ mafɔ kɛkɛ ni taflatsɛ, ebatɔ ŋa kɛ mibi. Shi moŋ process ni. Shi Alfred, kɛ okwɛ nɛkɛ kpaa lala nɛɛ, wɔ ni wɔtara shi nɛɛ, kɛ maŋbii naa akɛ nɛkɛ kpaa lala nɛɛ, ebaani wɔsɛɛ, nɔ ni otaoɔ, Yehowa Nyɔŋmɔ ato aha bo. Bo oyɛ nakai hemɔkɛyeli lɛ yɔɔ mli? Sɛɛnamɔ miiba he po momo, no mibɛ gbeyeishemɔ, ni tsɔɔ akɛ ehi momo, ayi wiemɔ ko ni akɛɔ akɛ ehi momo, jeee ebaahi, ehi momo. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji esa ni Nyɔŋmɔ ajɔɔ nɔ ni mɔ aba bɔ ni afee ni, he ni miitao ni mikɛ kpaashimɔ lala nɛɛ ashɛ, bɔ ni Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni le. No misane lɛ fɛɛ mashi faŋŋ Nyɔŋmɔ koni Nyɔŋmɔ aye mi. Yoo, last hour kwraa, nɔ ni mabi bo kwraa, akɛni Teshie kpaa eŋɔɔ ni bo dromɔ naa, owa maŋ kɛyɛ hiɛ. Nyɛmimɛi komɛi kɛ subaŋ fɔji komɛi wo afi lɛ mli, nɔmɔ, ashafo kɛ nibii, akɛni mɛi jɛɔ maŋsɛɛ abakwɛɔ bo ni ekolɛ mɔ ko yɛ ni eba, ewoɔ plane kwraa aloo ewoɔ lɔle kwraa ni eba ni ebakwɛ Vuvuzela, wɔbaakpa bo fai yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Ni owo nakai maŋ ŋaa yɛ afi nɛɛ mli ni toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ aba. Ejaakɛ kɛ toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ ba, olala ni obaala fɛɛ anu aloo mimale. No hewɔ miikpa bo fai, wo maŋbii aŋaa kɛ agbɛnɛ wɔtee wɔhiɛ agbɛnɛ. Kɛ mawo maŋbii aŋaa, mitsɔɔ akɛ ale mi akɛ mifeɔ freestyle. Anɔkwale nɔ ni yaa lala nɛɛ, mɔ diɛŋtsɛ le akɛ jeee nɔ ko ni plan, moŋ webii lɛ ni mi nɛ amɛleee eko. Shi owiemɔ ni owie, kɛ mikɛɛ mawo ŋaa fɛɛ, mikɛbaafee lamɔ ni mala. Obaanyɛ oyɔɔ oyiŋ nɔ. Teshie Hɔmɔwɔ lɛ kɛ aya yɛ, mɔ ko akafa kakla, mɔ ko akafa tu kɛwo mli, mɔ ko akafa kakla, Hɔmɔwɔ nɛɛ ni aya yɛ. Mɔ ko akafa kakla. Agbɛnɛ mɔ ko akafa tu kɛwo mli. Mɔ ko akafa kakla. Peace and love lɛ ni wɔkɛye. Mɔ ko akafa kakla. Ni mɔ ko akafa tu kɛwo mli. Mɔ ko akafa kakla. Hɔmɔwɔ nɛɛ lɛ ni wɔya yɛ. Mɔ ko akafa kakla. Ni mɔ ko akafa tu kɛwo mli, mɔ ko akafa kakla. Peace and love ni wɔkɛye. Mɔ ko akafa kakla. Mɔ ko akafa tu kɛwo mli, mɔ ko akafa kakla. Agbɛnɛ mɔ ko hu akasha back, mɔ ko akafa. Lɛɛlɛŋ mɔ ko akafa tu kɛwo mli. Mɔ ko ekasha mɔ ko phone. Mɔ ko akafa kakla. Mɔ ko akafa tu kɛwo mli, mɔ ko akafa kakla. Mɔ ko ekajumɔ nɔ ko. Mɔ ko akafa kakla. Lɛɛlɛŋ mɔ ko akafa tu kɛwo mli, mɔ ko akafa kakla. Lamɔ la nɔ, osane nɔ biɛ bɛ, ena jemɔ nɛ. Yoo, bɛ nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug Live. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Aquara Mineral Water ji mɔ ni sponsor nɛkɛ program nɛɛ. Ntɔmi Hook Collection akɔ wɔ. Jeŋ atade kpakpa kɛ shoe kpakpa yɔɔ. Migbɛi ji Sheriff Kɔle Martey.